Abarim KPL dia tuma phan sarkar pen kerap ki bipona tangka non anta kelong dun dia tum dolang. Prabjin pen mesen ka celenga towar nang selam piponang ji pusi thedong han serong arat KAC EM Prabhachandra taru aphan ka chuningri. CM kapin khana teng pen Guwahati rong supialong ahe marit ka vela pen chorek banga tuma phan shelter home salong kipa pontoy. Karbing long life prime time birta long pen Sami Juli Bepi nonar juik tha birta angton pen. Khai long ria pharman kache songkar chap thiba songcha potum mate abarim KPL tia sontum sarkar pen mon samalam don chetok det pen phi pen na ana tuma phan sarkar pen kerap ki bipona tangka non ansatame kilong dun detum dolang. Abarim KPL tia tum khai long ria pharman kache song bo mahot methang khai long ria lo puthot mon samdu thunang jipu kamat hapen Karbing long autonomous council ke ja atum pen chingki chingwaisi sarkar atum pen mon samalam don chetok detlo. Abarim KPL tia tum sarkar pen mon samalam don chetok det pen phi sarkar atum pen abang putin asongja po phanta tangka akirap ki bipon padolo. Bang solong kelong tanga tum siki onglo bon setame ahok pada kache song vek atum ke piniarni an setame sarkar pen kerap ki bipona tangka kelong letum dolang. Bang sojok abarim KPL tia tum pen pini pherangkia mai ingni ponsi lamthe ke jai ponki nili tuma phan setame prabjin pen bang so tangka nang pipona sonte mesenji pusi Karbing long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghanga phan ka chuning ria lamthe chipak langpon. Nili tum phana chubai la so chek long chubai bang ke li tum ke angton pen hala non Durapiat darapiat kelas kurang mes surrender rapiat dola pen ya hak bang ni korti ni muti tumi long lo hai wasai tum phan ke application tum chintong bana gulun application lo dak pen SP pen buthai lo dak botlang sebal pen ulukun chi buthai dak buthai dar pi an ke officer ke bang claim lo application tum chok ma chok lo sar ko sar pen chipulo to nang tu no mathang lo ko bom so nang ke chak na chak pen masi ni tu me ki sung lo ko lo mati asa so ko tha bang tum press ko tum pen nang bor idun pen la pen sar tu re ma sa me ni kachun ningri la pen Ansu se alang panang klebi pogasi ni hin pen jual domlo la pen juning ri. Nilitum khai long ria pharman kache songdun vek abang photum bangso kerap ki pipona tangka kelong lelang atum sitami dolang. Nilitum sitame kelong lelang atum lo. Lasi un an ake prapen bangso tangka nang palong pivek thapusi sarkar pen kerap ki pipona tangka kelong lelang asongja potum pen KAC CM Dr. Tuliram Ronghanga phan kachuning ria lamthi pherangkia thengnu jethan ponthu. Tangte KAC CM Dr. Tuliram Ronghanga phan kachuning ria lamthele nonilitum arjupon thusinang. Officer tum phanan da chiki lo. Setame nongpu da chok chila. Lasi pini abangke CM sa Dr. Tuliram Ronghanga akai alang ni phansi la bangso cek prabjing pen na pinangji pusi nitum chuning ri padi krim lo. Pini arni nilitum pherangkia thengnoan nangkapate boknang koke nilitum sitame hemrit kachuboche ki sumpik angbong sido methang asomar ke pacharli jia phan hemrit kachelang jia phan chokamamo kachoklem jia phansi nilitum tami bangso atangka phan cholang ding asonlo lase ajat pen sitame kelong dun delang atum ana phan prabjin pen nang palong pivek thapusi kachuning relam the chepaklang ponrenti asong nilitum la surrender that pen Ang bong, kung ano standard pen la, hili kaman nilitum o te jumate, pen nilitum, lasakrup nilitum aphan, CM Tuliram Ronghang alang ni nilitum hanake chat alang thi, along meetings tami alang ni, kaning jipon, laso songa krup tum hanabake, inut pantan nilitum, paduna nilitum laso cek piperji, lapen nilitum pipaji pon perji po alang ni kaning jipon, pen, Adok atung sar atung aphan lantung mana jampon sar atung aphan adok aphan pipon lo lapen pun sawai cingthong amri pen non lada singdoloi pu thulok elboy amtering dai klub pen antani tung do la sosong lo bachi do latung claim rap pen ko tum asan ni tum phan abang no anta la so check ni tum phan api thela Dongkamukam pen wiki be Karbing long live
Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency ke parlo thedong hanse rong aratum tobar ka henu parpi ka jok rong isi thurpak pen tobar ka cheselam lapen prabjin pen mesen atobar nang selam piponang jipusi hadak aratum pen KAEC EM Prabhachandra Taru aphan ka chuningri Thedong hanse arong pening pen penang an a ove bangso arong along boche sonse pon bomlo isi arong chukim chorang lo pulo tangte kedam ke banga phan mesen atowar mei langke akenang sot bon satame bangso thedong hanse arong araratum piniarni anta mei lang towar ke mesen ka bedara jok penang ana kisunga sonsi charsi ponanglo Kisukin e hositami kachar chong ponsi cheponang berlo lapen karen mate mirhing kelong dunji ki aphia lamlo government pen kipia karen anta lele pinlang rongatok ano sitami kathe angdang pen ke dolong ji aphan pura solar sitami panong piponlo bon sitami bangswa ronga sorat apply dun der phi sitami long dun de pusi lamthe nang chapaklang dun renti adak lokal MDC ak hai Prabhataru Chandra lang liphan kedam tanga sengkanda nitum Heri alang ni pulo je dadak wang put si lang cicaklo peneng election nang pahai no ni towar stamen nang rapu polang ni cicakang stamen ni tum ke dam tang election dan tum pahai dal dadak harlak pias nang mane hai dalo la pen na phi goi thoi ke alang tum nanta sarkar nang rap wakhi ke nanta je thailong lang je thailong le mate ke je thailong lo nang na hem hom tien dal ngalang ni ke cicakang alam towar nang ko tamen anta towar da lang ni wang belang la pen no election hai da pen polang ni anta dakarong ke bang ni tin nang mane Lason si rong isipen kijun ji alang kacho sok ja dim setami ilong vet lapen labang so alang ke arvia hudlu pulo tangte sok no dak titia jok arvia lang si kijun nang pu anta lamthe nang chapak lang dun renti Lasikedam tanga pora hut an setame government atum thangnat kerap ke pajir pon abelang pusi pherangkya thengno rong arat pen nang than pachini dun Nili tumnon ka chinengri jialam nang jela Prabhataru sar hai manang rabik thek sonte nili tum an tu se choroik pon lapen aprang nengkan tiap lo lang li MDC chobom nili tum phan to warta nang rabik the han sotang rabik the nan nang han sotang rabik lo don ni hai alang li phan si choro pon lo Lason se non eprang ke bangjilang arni penki tovar mi lang penchenglo kaprek ason ansetame kerap ke pajir ponji aphan pherang ke thengno pen kachuningri padopon non ke dubom em lo prang ke misil ha ke hai Prabhataru lo nan tum la tovar ave pu phuthak nan tum pachingdam mante dam lo batay lo dam ya mate hadak nang ke cicak son dum nang salam pu same la nang cicak do na son dum Presiden bolong nang jar pipo bolong ka ci tu abu de ahut nang jar pipo bolong ka nang jar pipi da long ka son neng ka nang pacho bayra long ka nang te Ulu kunci pen hemari long par Karbi Anglong live Vosik ne phain koraner cap Thelang arni Guwahati rong sopi ke parlu Ulubari hangkang malom flyover aber kido chorek bangla pen ahem arit kavia tuma phan flyover pen tharle ponsi puthot ke mesen ke do adimate shelter home salong an katerek pon ejia phan Kamrup Metro Deputy Commissioner Pallav Gopal Jha aphan pin khat ponlo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapin khat ponateng pen police asai kam along athak ang hoi kang nia tum che torunsi jirlo por penamat katerek asai kedeng pangcheng pon Kamrup Metro Deputy Commissioner Pallav Kumar Jha ahin pen setame adim aklong an paledunsi tovar kahomridam padoponlo Pherangkia phan nangka pachini ponatengke Chief Minister ahin pen Guwahati rong sopi along ahut pen ajo kahomridam padopon bertiti labang sohut rong sopi arlo kisung ke boy setame thekpon longlong lo Keramtang chiklo John Thom pliang bong penangan chorek bang atuma phai nangki kam setame thekpon longlo labang sojok rong sopi long ke dwara ratuma phan prek jam hin pen ke pasik sak ason dokok thekpon longsi Administration hin pen setame tovara long ke do chorek bang lapen ahe maret kavia tuma phan government shelter homes lapen NGOs atuma long an katerek ponasai dengpon bomlo Administration hin pen kopi kosona joini si tovara long la pusona bang phuatum aphai ke ongarat ma pua phuthak setami ritarli padopon popusi DC hin pen ningje pon Labangso asai ke dengpon lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen Deputy Commissioner of Hantong Sekotren flyover aber ki do atuma phan ke do adim lapen kereng jabar sai piponang jipu pachini pon erphilo StateX report Karbi Anglong live
Patumi wosik ni phain kora troxy arni Dhansiri constituency angkang ke do Kovibir langso decruit killing pathua klamalong Ma Durga Mandir committee pen kachipatir pipon hini angdeng football knockout tournament kapathupon Bangsolong Alohia Manpen Dhansiri BDC chairman Kensing Engling Ma Durga committee maipu Monsing Tiso Chunbangjit Terang Habjan Sabin in charge Benjamin Phangjo GB Lapen penangan manpeng ke do tum ta chetongdon Mandir along Kardoma bang phi phudang ing tipi pen nang kaning jedun ke mandir pen lapuson ke mangpon ke ladaga hawar lapen Ma Durga mandir ta ke bacha thangpon je aphanlo lapen morning satame avar sai mesen pulotang te bipon thuji Decruit killing aro asar pen tamil lapuson Ma Durga mandir pen hawar apharman ke pathubang thurpon je aphan kengkam kachejor pon ke mesen lo lapen akiro setami pipajir pon Angdung kiti ke pathu panalong Rhino FC lapen Auto FC ang bongsi pathu ponlo Auto FC atum ke thek mochara jok hini phaive mate 2-0 goal pen Rhino FC aphan parempon derlo ke hai anong e trophy lapen tangka ke reng suri krep ho Ma Durga guru piare deng pensi pajir ponlo lapen adun thuanong e trophy lapen tangka ke reng suri cap VDC chairman ari deng pensi pi pajir ponlo Best player anong e Rhino FC pen Kelvin Songate Best goalkeeper bang Auto FC pen Sarmon Ingtia tuma phan nong e pajir ponlo aphan phansita ni kadu ko phansita laso akhilang du det aphan kali akapre kapre phansita mi alang itu tala senthot akit he akichini mate lason thek ji khunjia phansita mi alang itu phan kabor ikikanglo lapen puthot lang so se nilitu mate ilitu labang so karbi ang long adang an apto kanno ke doan adang sitami ilipai Ma Durga mandir koibir lang so athan pen labang so athan amondir lang so si alangri ma ilipai phana nong na pajumi padukan se chini la sabsuwe de khela angdung lang sitami ka bor iko Dilai ben Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Pini prime time abirta kila ponsi kang toneglong